رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، خصوصا إلى سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي، ثم إلى المقدم الثاني الحبيب عبد الرحمن محمد السقاف، ثم إلى الشيخ أبو بكر بن سالم أخي أقيل، ثم إلى الحبيب عمر بن عبد الرحمن وأبطال الشيخ علي بن عبد الله بارس، ثم إلى الحبيب عبد الله بن عبد الحداد، ثم إلى الحبيب علي بن محمد الحبشي وإلى أرواح أولاده، خصوصا إلى الحبيب أنيس بن الحبشي وإلى الحبيب أحمد بن الحبشي، ثم إلى الحبيب عبد الله بن محمد بن شهاب الدين، ثم إلى الحبيب حسن بن سالم أمنا الحبيب عبد الله بن المشاتبي، ثم إلى الحبيب محمد بن علي المالكي، ثم إلى الحبيب محمد بن سالم بن حفيظ، وإلى الحبيب علي مشهور بن محمد بن سالم بن حفيظ، وإلى الحبيب القطب عبد القادر بن أحمد السقاف، ثم إلى أرواح جميع عباد الله الصالحين أجمعين، وإلى أرواح العلماء المصلحين، وخصوصا إلى روح العلامة الشيخ سالم بن عبد الله بن سمير صاحب سفينة النجاة، ثم إلى أرواح أجدادنا وجداتنا أعمامنا عماتنا أخوالنا وخالاتنا، وإلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم أجمعين، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة، وأن الله يكثر من مثوباتهم وضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، أن الله يرزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا، أن الله يغفر لنا ويرحمنا ويلطف بنا ويرزقنا أرزاقا كثيرا حلالا طيبا بدون تعب ولا مشقة ولا يعذبنا عليه، أن الله يحفظنا يحفظ أولادنا يحفظ أصحابنا من جميع الفتن ومن جميع الذنوب ومن جميع البلاء والوباء والمصيبة ظاهرها وباطنها كبيرها وصغيرها، أن يفتح علينا فتوح العارفين فتوح المطلق فتوح المبين، يطول أعمارنا في صحة وعافية ويختم لنا بالحسنى، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. Ada baca. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد حبيبك الشافع المشفع، يا ربي صل على محمد حبيبك الشافع المشفع، يا ربي صل على محمد أعلى الورى رتبة وأرفع، يا ربي صل على محمد على الورى رتبة وأرفع، يا ربي صل على محمد أسمى البرايا جاها وأوسع، يا ربي صل على محمد أسمى البرايا جاها وأوسع، يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير مهياع، يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي غير مهيا، يا ربي صل على محمد وعافنا واشفي كل موجع، يا ربي صل على محمد وعافنا واشفي كل موجع، يا ربي صل على محمد وأصلح القلب واعفو وانفع، يا ربي صل على محمد وأصلح القلب واعف وانفع، يا ربي صل على محمد واكف المعادي واصرفه وارداع، يا ربي صل على محمد واكف المعادي واصرفه وردا، يا ربي صل على محمد نحل في حصنك الممنع، يا ربي صل على محمد نحل في حصنك الممنع، يا ربي صل على محمد رب ارضى عنا رضاك الأرفع، يا ربي صل على محمد ربي ارضى عنا رضاك الأرفع، يا ربي صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع، يا ربي صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع، يا
ربي صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع يا ربي صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع يا ربي صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع يا ربي صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع يا ربي صل على محمد رافق بنا خير خلقك اجمع يا ربي صل على محمد رافق بنا خير خلقك اجمع يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد نادانا لبيك يا من دلنا وحبانا لبيك يا من دلنا وحدانا صلى عليك الله بارئك الذي بك يا مشفع خصنا وحبانا مع آلك الأدهار معدن سرك الأسمى فهم سفن النجاة حمانا وعلى صحابتك الكرام حماة دينك أسبحوا لولائه عنوانا والتابعين لهم بصدق ما حدا حاد المودة هيج الأشجانا والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وأضحى والها نشوانا أين المحبون الذين عليهم بذل النفوس مع النفائس يانا لا يسمعون بذكر طه المصطفى إلا به انتعشوا وأذهب رانا فاهتاجت الأرواح تشتاق اللقاء وتحن تسأل ربها الرضوانا حال المحبين كذا فاسمع إلى سير المشفع وارهف الآذان وانسد إلى أوصاف طه المجتبى وحضر لقلبك يمتلئ وجدانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله نبأنا الله فقال جاءكم نور فسبحان الذي أنبانا والنور طه عبد
عبده من به في ذكره أعظم به منانا ورحمة المولى تأمل قوله فليفرحوا واغدوا به فرحانا مستمسكا بالعروة الوثقى ومعتسما بحبل الله من أنشانا واستشعرا أنوار من قيل متى كنت نبيا قال آدم كان بين التراب وبين ماء فاستفق من غفلة عن ذا وكن يقظانا واعبر إلى أسرار ربي لم يزل ينقلني بين الخيار مصانا لم تفترق من شعبتين إلا أنا في خيرها حتى بروزي أنا فأنا خيار من خيار قد خرجت من نكاح لإلهي صانا طهره الله حماه اختاره وما برا كمثله إنسانا وبحبه وبذكره والنصر والتوقير رب العرش قد أوصانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله هذا وقد نشر الإله نعوته في الكتب بينها لنا تبيانا أخذ ميثاق النبيين لما آتيتكم من حكمة إحسانا وجاءكم رسولنا لتؤمنن وتنصرون وتصبحون أعوانا قد بشروا أقوامهم بالمصطفى أعظم بذلك رتبة ومكانا فهو وإن جاء الأخير مقدم يمشون تحت لواء من نادانا يا أمة الإسلام أول شافع ومشفع أنا قد لا أتوانى حتى أنادى ارفع وسل تعطى وقل يسمع لقولك نجم فخرك بانا ولواء حمد الله جل بيدي ولا أولا آتي أنا الجنانا وأكرم الخلق على الله أنا فلقد حباك الله منه حنانا ولسوف يعطيك فترضى جل من معت تقاصر عن عطاه نهانا بالله كرر ذكر وصف محمد كيما تزيح عن القلوب الرانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله لما دنا وقت البروز لأحمد عن إذن من ما شاءه قد كان حملت به الأم الأمينة بنت وهب من لها على الإله مكانا من والد المختار عبد الله بن عبد لمطلب رأى البرهان قد كان يغمر نور طه وجهه وسرى إلى الابن المسون عيانا وهو ابن هاشم الكريم الشهم بن عبد مناف ابن قصي كان والده يدعى حكيما شأنه قد اعتلى عزز بذلك شانا واحفظ أصول المصطفى حتى ترى في سلسلات أصوله عدنانا
وهناك قف واعلم برفعه إلى إسماعيل كان للأب معوانا. وحينما حملت به آمنة لم تشك شيئا يأخذ النسوانا. وبها أحاط اللطف من رب السماء أقصى الأذى والهم والأحزان. ورأت كما قد جاء ما علمت به أن المهيمن شرف الأكوان بالطهر من في بطنها فاستبشرت ودنا المخاض فأدرعت رضوانا. سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. وتجلت الأنوار من كل الجهات فوقت ميلاد المشفع حانا. وقبيل فجر أبرزت شمس الهدى ظهر الحبيب مكرما ومصانا. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك. الله المشفع صاحب القدر المرفع فملا النور النواحي برسول الله عما كل الكون أجمع. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك. أصنام شرك وبنا شرك تصدع ودنا وقت الهداية برسول الله وحمى الكفر تزعزع. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك
عليك يا رسول الله صلوات الله عليك أهلا وسهلا بك يا ذا القدر الأرفع يا إمام أهل الرسالة يا رسول الله من به الآفات تدفع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك حشري ملاذ لك كل الخلق تفزع وينادون ترامى يا رسول الله قد دها من هول أفظع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا فلها أنت فتسجد مرحبا وتنادى اشفع تشفع مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا فعليك الله صلى مرحبا مبدا النور وشعشع مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وبك الرحمن نسأل مرحبا وإله العرش يسمع مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين اغفر لي ذنوبي يا الله الهادي المشفع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله عظيم المن يا رب يا الله لنا بالمصطفى اجمع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله به فانظر إلينا يا الله بنا به كل مصنع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله بنا كل البلايا يا الله الآفات وارفع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم إنا يا رب أغثنا بحيا الهضال يهنا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اختم العمر بحسنى واحسن العقبى ومرجع
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلاة الله تغشى من له الحسن تجمع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم مدى الطهرى وآله وصحابة من تناشى صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله عليه وعلى آله. ولد الحبيب فهر حالا ساجدا لله من أنسانا وبرانا صلى الله عليه ورعاية المولى تهيت بأحمد في كل حين باطنا وعيانا صلى الله عليه وعلى آله. قد أرضعته الأم ثم سويبة وحليمة منسودها قد بانا صلى الله عليه قد وعلى آله. بشرت سويبة سيدها أبا لهب أعتقها فرحانا صلى الله عليه وعلى آله. لم ينس خالقنا له فرهته بالمصطفى وبذا الحديث أتانا صلى الله عليه وعلى آله. أن العذاب مخفف في كل اثنين لفرحته بمن وافانا صلى الله عليه وعلى آله. هذا مع الكفر فكيف بفرحة من ذي فؤاد امتلأ إيمانا صلى الله عليه وعلى آله. ورأت حليمة ما رأت من بركة محمد ما حير الأذان صلى الله عليه وعلى آله. در له سدي وقد كان ابنها يبيت يبكي مسقبا جيعانا صلى الله عليه وعلى آله. لكنه ليلة أن جاء الحبيب بات موفور الرضا سبانا صلى الله عليه وعلى آله. ودرت الناقة ألبانا وقد سمنت دويبتها فكان سانا صلى الله عليه وعلى آله. أنكره رفقتها وسلمت أشجار أحجار على مولانا صلى الله عليه وعلى آله. سبحان من أنطق أشجارا وأحجارا تهيي المصطفى سبحانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله هذا وقد نسى الحبيب بسيرة مردية وما أتى إسيانا ترآه عين الله من أدبه حسن تأديب النبي إحسانا فنشا صدوقا محسنا دائفة وفتوة وأمانة مئوانا ذا همة وسجاءة وتوقر ومكارم لا تنتسي حسبانا دعي الأمين وهو في أهل السماء نعم الأمين له المهيمن صانا صلى الله عليه وسلم. ذهبت به الأم تزور أباه في طيبة إذ فيها الهمام كانا صلى الله عليه وعلى آله. والمصطفى في بطنها وقد أتى عليه 6 من سنيه الآن وقد أتاها الموت حين رجوعها
فهباه عبد المطلب حنانا سنتين وافاه الهمام فضمه أم ملا الأدف عليه جنانا خطبته بنت ويلد في الخمس والعشرين زد بالمصفى شانا قد حقق المولى لها آمالها نالت سلاما عاليا ومكانا وهل مشكلة لوضع الحجر الأسود في الكعبة حيث أبانا عن سئة الأكل ووقاد الهجا سبحان من علمه وأنا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأتاه جبريل بوحي الله في غار حراء يعبد الرحمن وضمه الثلاث ثم أرسله اقرأ وربك علم الإنسان فدعا ثلاثا في خفافاته أن اصدع بما تؤمر به إعلانا كثر الأذى وهو الصبور لربه وهو الشكور وكان لا يتوانى ماتت خديجة وأبو طالب في الخمسين واشتد الأداء فنونا وأتى ثقيفا داعيا فرموه بالأحجار بل أغروا به السبيانا ملك الجبال أتى فقال أطبقها فقال لا بل أرتجي الأقبانا أسرى به المولى وصلى خلفه الرسل وشاهد برزخا وجنانا عرج الحبيب إلى السماوات العلى والعرش والكرسي رأى مولانا والإذن بالهجرة جاء ليثرب فبه ازدهى البلد الكريم وزانا فأقام أشرا داعيا ومجاهدا وصحابه كانوا له أعوانا لا يرفعون إذا أتى أصواتهم بل لا يحدون البصر إمعانا قدرا وتعظيما لشأن محمد إذ كنت له في فضله قرآنا ولقد رأوا من خلقه عجبا وكم قد شاهدوا ما حير الأذهان كرما وعفوا والسخاء وتوادعا والجد حن محبة وحنانا والماء من بين الأصابع نابعا والجيش أدهى شاربا ريانا والله قد عظمت معاجز أحمد رفع المهيمن للنبي مكانا ولقد غزا 27 مع صحب رجالا قد مشوا ركبانا
أكرم به وبصحبه وبتابعين يا ربي ألحقنا بهم إحسانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه. ولقد أشرت لنعت من أوصافه تحيي القلوب تهيج الأشجان والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثنانا لكن حبا في السرائر قد دعا لمديح صفوة ربنا وحدانا وإذ امتزجنا بالمودة هاهنا نرفع أيدي فقرنا ورجانا للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا مختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله حبانا يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى قبلنا أجب دعوانا أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطانا واسلك بنا في نهج طه المصطفى ثبت على قدم الحبيب خطانا أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا واربط به في كل حال حبلنا وحبال من ودى ومن والانا والمحسنين ومن أجاب نداءنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا والحاضرين وساعيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا ولقد رجوناك فحقق سؤلنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا وانصر بنا سنة طه في بقاع الأرض واجمع كل من عادانا وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا واشفي وعافي عاجلا مرضانا واقضي لنا الحاجات واحسن خدمنا عند الممات وأصلحا عقبانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا بالمصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح الصبا أغصانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Kita bacakan Fatihah buat saudara kita yang sakit, Muhammad Nabil bin Salim Al-Attas. Begitu juga yang sakit di antara kita,
atau di antara keluarga kita, atau di antara kerabat sahabat kita, di antara umat Nabi Muhammad SAW, semoga segera diberi kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, segera diangkat penyakitnya, diganti kesehatan lahir dan batin, keselamatan lahir dan batin, dunia, agama dan akhirat insyaallah. Ya Syafi ya Syafi la shifaa illa shifaa'uk, shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Ya Kafi ya Wafi ya Hamid ya Majid, irfa' anhum kulla ta'abin syadid واكفهم من الحد والحديد والمرض الشديد والجيش العديد واجعلهم نورا من نورك وعزا من عزك ونصرا من نصرك وبهاء من بهائك عطاء من عطائك حراسة حراستك تأييدا من تأييدك يا ذا الجلال والإكرام والمواهب العظام. أسألك أن تكفيه من شر كل ذي شر إنك أنت الله خالق الأكبر. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بسر الفاتحة. تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك لشر ما عندنا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. يا ربي بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. قبول إن شاء الله. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nawaina ta'allum wa ta'lim wa naf'a wal intifa' wa tadhakkur wa tadhkir wal ifadah wal istifadah wal hath ala tamassuk fi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ibtigha'a maradatihi wa thawabihi wa qurbihi. Kita lanjutkan kajian fikih kitab Safinatun Najah karya Al-Allamah Syekh Salim ibn Abdullah ibn Sumair. Terakhir pembahasan kita nawaqidul wudu, ya, hal-hal yang membatalkan wudu. Ada 4 yang membatalkan wudu. Yang pertama, keluarnya segala sesuatu dari salah satu dari 2 pelepasan dari kubul atau dari dubur kecuali mani. Kemudian yang kedua adalah hilang akal. Hilang akal, baik tidur, pingsan, epilepsi, mabuk, kecuali tidur dalam keadaan duduk, tidak ada jeda antara dubur dengan tempat duduknya, dan tidur dalam keadaan duduk, bangun dalam keadaan duduk. Kemudian yang ketiga adalah bersentuhan kulit laki-laki dan wanita, antara laki-laki dan wanita dewasa yang bukan mahram, kulitnya ya, bersentuhan kulit laki-laki dan wanita dewasa yang bukan mahram tanpa penghalang. Yang ketiga adalah menyentuh kubul atau dubur dengan telapak tangan. Ini sudah kita bahas ya di pertemuan yang lalu kan. Kita lanjut sekarang ke pasal berikutnya atau bab berikutnya. Man intagad wudu'uhu hurima alaihi arba'atu asya. Faslun, bab man intagad wudu'uhu, barang siapa yang intagat itu hilang wudunya atau batal wudunya. Siapa yang hilang wudunya atau batal wudunya, yang dimaksud di sini adalah adamul wudu, tidak adanya wudu di dalam diri seseorang. Siapa yang di dalam diri seseorang itu tidak ada wudu, baik sebelumnya dia berwudu kemudian batal, atau sebelumnya tidak didului adanya wudu, memang dia tidak berwudu sama sekali ya. Siapa yang di dalam dirinya ini kosong dari wudu, maka diharamkan baginya 4 hal. Jadi intagot wudu'uhu itu bukan sekedar batal wudunya,
Maksudnya siapa yang tidak berwudu, baik batal wudunya atau dia tidak berwudu, memang dia tidak berwudu sama sekali. Ada 4 hal yang diharamkan bagi mereka yang tidak punya wudu. Apa yang diharamkan? Yang pertama adalah as-shalah, sholat. Orang yang tidak punya wudu diharamkan bagi mereka sholat, baik melakukan sholat fardu atau melakukan sholat sunnah apapun. Haram melakukan sholat sunnah tanpa wudu, atau bahkan sholat jenazah. Sholat jenazah yang tidak ada rukuk, tidak ada sujudnya, haram dilakukan tanpa berwudu. Nah, sebagian orang takut ketinggalan sholat jenazah, lari dari rumahnya sholat tanpa wudu. Bukan cuma tidak sah sholatnya, tapi dia haram melakukan sholat itu tanpa berwudu. Orang yang di tengah-tengah sholat batal wudunya, di tengah-tengah sholat haram dia melanjutkan sholatnya. Berpura-pura wudunya tidak batal juga haram, tidak diperbolehkan. Jadi begitu wudunya batal, dia harus segera keluar dari jamaah sholat. Tidak boleh dia, wah ini kalau ketahuan wudu saya batal, saya malu. Pura-pura dia sholat, melanjutkan sholat. Pura-pura sholat itu hukumnya batal. Dan kalau dia tidak pura-pura, dia tetap ingin melanjutkan sholat dengan wudunya, melanjutkan sholat tanpa wudu hukumnya haram, diharamkan. Begitu juga bagian dari sholat seperti sujud tilawah, sajdah itu ya, baik dilakukan di dalam sholat atau di luar sholat. Sujud sajdah itu kalau mendengar ayat sajdah di dalam Al-Quran, ada ayat sajdah, biasanya ada tanda seperti mihrabnya itu ya di dalam Al-Quran. Contohnya yang sering yang kita hafal surat Al-Alaq itu, wasjud waqtarib. Disunahkan kita bersujud, baik kita membacanya di dalam sholat atau kita membacanya di luar sholat. Sunnah kita sujud. Ketika mau melakukan sujud itu, maka kita harus memastikan diri kita dalam keadaan berwudu, suci dari hadas kecil dan hadas besar. Kalau kita melakukan sujud itu sedang kita tahu kita dalam keadaan tidak punya wudu, maka sujud yang kita lakukan bukan mendatangkan pahala tapi mendatangkan dosa, haram. Hukumnya haram, karena sujud adalah bagian dari sholat. Sujud itu bagian dari sholat. Begitu juga sujud syukur. Orang mau melakukan sujud syukur harus punya wudu, harus tertutup auratnya. Sujud syukur itu disunahkan. Kapan kita sunnah melakukan sujud syukur? Ketika kita diselamatkan dari hal yang membahayakan secara tiba-tiba, atau kita mendapatkan kenikmatan secara tiba-tiba yang menjadikan kita bahagia, surprise gitu ya. Tidak semua kenikmatan, kita setiap hari kan mendapat kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala, tapi kenikmatan yang tiba-tiba datang yang mengejutkan, disunahkan kita melakukan sujud syukur. Begitu juga ketika melihat orang yang tertimpa musibah, kita selamat tidak tertimpa musibah, disunahkan kita sujud syukur. Tapi jangan sujud syukur di depan orang yang kena musibah. Tidak disunahkan sujud syukur di depan orang yang terkena musibah. Sembunyi, cari tempat sujud syukur. Ya Allah, alhamdulillah saya tidak terkena musibah seperti itu. Nah, kalau sekarang ini, zaman sekarang, kita bisa sujud syukur terus berkali-kali karena beritanya lewat media sosial. Ini ada musibah di sana, ada musibah di sini. Kesempatan bagi kita untuk sering-sering sujud syukur. Waktu mendengar kabar ada musibah di tempat lain yang jauh dari kita, segera kita sujud syukur. Alhamdulillah tempat kita tidak kena musibah, sambil mendoakan orang-orang yang terkena musibah itu agar
diberi ketabahan, kesabaran oleh Allah, dan segera diangkat musibahnya. Begitu juga disunnahkan sujud syukur ketika melihat orang yang bejat atau buruk perbuatannya. Orang yang buruk perbuatannya. Kita lihat ada orang main judi atau teler di jalan, mabuk di jalan umpamanya. Atau ada orang yang tidak baik di jalan, perbuatan maksiat ini ya, melakukan perbuatan maksiat secara terang-terangan, kita disunnahkan sujud syukur di depan orang tersebut. Kalau yang tadi di belakang jangan kelihatan. Kalau yang ini di depannya dengan niat amar ma'ruf nahi mungkar. Kita selamat dari perbuatan mungkar, supaya orang itu nanti datang ke kita terus tanya, kenapa kamu sujud? Alhamdulillah saya diselamatkan dari perbuatan kamu, saya doakan kamu dapat hidayah dari Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi kalau itu rombongan ada gengnya, ya tidak wajib, itu kan sunnah, itu ya sunnah, tapi bukan perintah wajib. Kalau bisa menimbulkan madharat yang lebih besar, kita boleh meninggalkan. Nah, alhasil pembahasan kita ini, sujud syukur itu harus dilakukan pada saat kita memenuhi syarat-syarat sahnya sholat. Di antaranya kita dalam keadaan berwudu, tertutup auratnya. Jadi tidak bisa sujud syukur kita dalam kondisi pakai celana pendek umpamanya, atau dapat kenikmatan alhamdulillah sujud, tidak boleh, dosa. Atau kita tahu kita dalam keadaan tidak punya wudu, tidak bisa, wudu dulu kemudian baru sujud. Termasuk di antara syarat sahnya sujud itu, syukur atau sajdah harus menghadap ke arah kiblat, tidak bisa menghadap ke segala tempat, gitu ya. Nah, itu makanya yang diharamkan pertama adalah sholat dan hal-hal yang berkaitan dengan sholat seperti sujud yang saya jelaskan tadi. Nah, kecuali sholatnya orang yang tidak mendapati dua alat suci, dia tidak bisa wudu, tidak bisa tayamum. Umpamanya dia ada di satu tempat, mau tayamum tidak bisa, tempatnya bersih banget, tidak ada tanah, tidak ada debu sama sekali, sehingga mau tayamum dia tidak bisa. Menurut mazhab Syafi'i kan tayamum harus dengan turab, dengan tanah atau debu. Kalau tidak ada tanah, tidak ada debu, tidak bisa. Di mazhab yang lain bisa dengan batu, bisa dengan segala hal yang penting suci. Tapi di mazhab Syafi'i tidak bisa tayamum kecuali dengan tanah atau dengan debu. Kalau kita mazhabnya Syafi'i tidak mendapati tanah untuk bertayamum, tidak ada air untuk berwudu, bisa tidak saya sholat? Bisa, boleh sholat. Sholat itu menjadi tidak haram, namanya sholat hurmatan lil waqti, sholat menghormati waktu. Atau kita sholat dalam keadaan najis, tidak boleh sholat dalam keadaan najis. Tapi ketika saya ada di kereta api atau di bis atau di kendaraan, di pesawat, terkena najis, saya tidak bisa ganti baju yang suci padahal sudah masuk waktunya sholat, saya boleh melakukan sholat dalam keadaan najis, menghormati waktu sholat, nanti kemudian diqadha, kemudian diganti sholatnya. Jadi orang yang tidak mendapati dua alat suci, dua alat untuk bersuci, yaitu air dan tanah, dia diperbolehkan sholat dalam keadaan tidak berwudu. Kemudian berikutnya adalah tawaf. Diharamkan juga melakukan tawaf. Dalam sebuah hadis disebutkan at-tawaf bimanzilatis shalah. Tawaf itu kedudukannya sama dengan sholat. Hanya saja di dalam tawaf itu orang boleh berbicara, boleh bergerak lebih dari 3 kali berturut-turut,
boleh berjalan, boleh berlari di dalam tawaf. Selebihnya syarat-syaratnya seperti syarat sahnya sholat. Hanya saja yang menghadap ke arah kiblat bukan dada. Kalau sholat yang menghadap ke arah kiblat kan dadanya. Dadanya ini harus menghadap ke arah kiblat. Jadi kalau wajahnya tidak menghadap kiblat, dadanya menghadap kiblat, tetap sah sholatnya. Tapi kalau wajahnya menghadap kiblat, dadanya tidak menghadap kiblat, malah justru tidak sah. Nah, ini ada banyak orang nggak paham. Nanti akan kita pelajari di antara hal-hal yang harus diperhatikan di waktu sholat. Ada orang sholat wajahnya menghadap kiblat karena terlalu berdesak-desakan, sholatnya begini, sampai miring begini ya sholatnya, tapi wajahnya tetap menghadap kiblat ya. Sah atau tidak? Tidak sah sholatnya, karena yang dihitung menghadap kiblat itu adalah dada, bukan wajah. Nah, tapi kalau di tawaf yang menghadap ke arah kiblat adalah bagian sebelah pundak sebelah kiri, itu menghadap ke arah Ka'bah atau menghadap ke arah kiblat. Kalau tawafnya dadanya yang menghadap ke arah kiblat tidak terhitung sebagai tawaf, harus mengulangi lagi dia, Nah, begitu halnya tawaf. Jadi kalau orang yang tawaf wudhunya hilang di tengah-tengah tawaf, maka dia harus wudhu terlebih dahulu dan baru dia bisa melanjutkan tawafnya, tidak seperti sholat. Kalau sholat yasta'nif, dia harus mengulangi sholatnya dari awal. Tapi kalau tawaf dia hanya mengulangi putaran dari start, dari Hajar Aswad itu ya. Putaran yang hilang itu saja yang diganti. Kalau dia sudah 2 putaran, karena tawaf itu 7 putaran, kalau dia sudah melakukan 2 putaran, kemudian putaran yang ketiga di tengah-tengah batal, maka dia tidak boleh melanjutkan putaran itu. Dia berwudu dan mengulang putaran ketiganya dari start. Jadi tinggal melanjutkan ketiga, keempat, kelima, tidak mengulang lagi dari putaran pertama. Kalau mengulang lagi dari putaran pertama tidak habis-habis nanti tawafnya ya, karena tawaf itu berat juga. Nah, berbeda dengan sa'i. Kalau tawaf harus suci dari hadas kecil dan hadas besar, tapi kalau sa'i tidak diharuskan suci dari hadas kecil ataupun hadas besar. Karena sa'i itu bukan bagian dari masjid sebetulnya ya. Kalau area tawaf itu area Masjidil Haram yang sesungguhnya. Kemudian selanjutnya lagi yang diharamkan adalah massul mushaf, menyentuh mushaf. Menyentuh itu cuma menyentuhkan tangan atau menyentuhkan bagian dari badan kita ke arah mushaf. Apa yang dimaksud dengan mushaf di sini? Yang dimaksud dengan mushaf di sini adalah Al-Quran. Yang terkait dengan Al-Quran, lembaran-lembaran yang ada di dalam Al-Quran haram disentuh bagi orang yang tidak punya wudu. Di antaranya ada yang menafsirkan ayat Al-Quran, la yamassuhu illal mutahharun, tidak ada yang menyentuhnya kecuali orang-orang yang disucikan. Ada yang menafsirkan ini maksudnya suci dari hadas kecil dan hadas besar, walaupun ada lagi tafsir yang mengatakan suci dari kekafiran dan kemusyrikan. Tapi yang jelas menurut mazhab Syafi'i haram menyentuh mushaf dalam keadaan tidak berwudu. Apa yang dimaksud mushaf? Tadi saya sampaikan setiap lembaran yang ada di dalam mushaf itu tergolong mushaf. Di bagian manapun yang ada tulisannya, yang tidak ada tulisannya, itu sudah termasuk mushaf, tidak boleh disentuh. Yang kedua, setiap lembaran yang menempel dengan mushaf walaupun bukan bagian dari Al-Quran.
itu disebut mushaf. Umpamanya ada muqaddimahnya, tulisan dari siapa, tidak boleh disentuh karena dia nempel dengan mushaf. Yang ketiga, cover mushaf tidak boleh disentuh. Covernya mushaf, covernya ini tidak boleh disentuh. Kalau nyambung dengan mushafnya. Kalau covernya terpisah, covernya sudah lepas dari mushaf, boleh disentuh atau tidak? Menurut Imam Romli boleh disentuh. Menurut Ibn Hajar, kalau orang masih menganggap, orang masih tahu, oh ini cover mushaf, tidak boleh disentuh. Imam Romli sudah terpisah, tidak ada masalah, boleh disentuh. Ibn Hajar, walaupun sudah terpisah, kalau orang masih menganggap, orang ditanya ini cover apa? Cover Al-Quran, tidak boleh disentuh, haram. Kecuali kalau cover itu sudah dirubah jadi cover lain, baru boleh disentuh. Ini menghormati Al-Quran sampai seperti ini ya. Terus yang termasuk sebagai mushaf yang haram disentuh, tas mushaf. Tas yang dibuat khusus mushaf itu termasuk bagian dari mushaf. Ada tas buat mushaf gitu ya. Termasuk talinya tas khusus mushaf, tidak boleh disentuh. Tidak boleh disentuh bagi orang yang tidak punya wudhu. Termasuk lagi lemari khusus Al-Quran, lemarinya tidak boleh disentuh. Sunduk, tempat untuk Al-Quran, seperti ada di masjid itu ceruk, tempat-tempat Al-Quran, itu lemarinya tidak boleh disentuh oleh orang yang tidak punya wudhu, karena itu lemari mushaf, lemari Al-Quran. Nah ini yang disampaikan penjelasan ulama seperti itu. Kemudian selain diharamkan menyentuh mushaf, wa hamluhu, dan membawa mushaf. Menyentuh sama membawa beda. Kalau menyentuh ini saya sentuh namanya, ini saya sentuh. Tapi kalau membawa mushafnya saya bawa. Nah menyentuh saja haram, apalagi membawa mushaf itu. Nah membawa mushaf juga diharamkan. Nah pertanyaannya, bagaimana kalau saya membawanya tapi saya tidak menyentuh mushafnya? Saya membawanya, saya bawa di dalam tas. Ini ada tas, saya bawa mushaf itu. Kalau kamu membawa tas itu khusus karena kamu ingin membawa mushaf, niatnya membawa mushaf, sedang kamu tidak punya wudhu, hukumnya haram. Berarti sama seperti kamu membawa mushaf, diharamkan. Tapi kalau kamu membawa barang lain selain barang mushaf, kamu bawa tas, tidak punya wudhu ini, bawa tas, dalamnya ada mushaf, walaupun barang lainnya itu cuma jarum atau peniti satu. Selain membawa mushaf, kamu niat membawa peniti atau membawa jarum, maka hukumnya jadi halal, diperbolehkan. Karena kamu punya niat membawa barang selain mushaf. Jadi kalau kamu niat membawa barang lain selain mushaf, padahal di dalam tas kamu ada mushaf, niat kamu tidak membawa mushaf tapi membawa barang selain mushaf, cuma di dalam tasnya ada mushaf, hukumnya halal, boleh. Atau niat kamu dua, membawa barang lain itu dan membawa mushaf, boleh atau tidak? Boleh. Boleh. Kalau saya tidak niat bawa barang apa-apa, cuma ada tas, pokoknya saya bawa. Isinya apa, pokoknya saya bawa. Padahal di dalamnya ada mushaf. Kamu tahu ada mushaf, tapi kamu tidak niat bawa mushaf, tidak niat bawa barang itu, kamu cuma niat bawa tasnya saja. Dalamnya tapi ada mushaf, ada barang lain. Bagaimana hukumnya? Itu namanya atlaqan niyah, membebaskan niatnya, tidak niat bawa apa-apa. Boleh atau tidak? Menurut sebagian ulama boleh, menurut sebagian yang lain tidak diperbolehkan.
Nah, jadi yang diharamkan kalau kamu mengkhususkan niat hanya sekedar membawa mushaf saja. Nah, ini sering orang di antara kita mau membawa mushaf ke kantor umpamanya. Nah, bawa tas kemudian bawa mushaf. Boleh atau tidak? Padahal saya di jalan di tengah-tengah nanti batal wudhu saya. Boleh atau tidak? Kalau di dalam tas kamu itu isinya macam-macam, ada pulpennya, ada HP umpamanya, ada dompet, ada pokoknya segala hal selain mushaf, dan kamu niat membawa barang itu juga, maka hukumnya sah-sah saja. Atau pergi keluar kota membawa mushaf, tidak mungkin kita selama seperjalanan itu kita selalu menjaga wudhu, pasti ada kalanya wudhu kita batal umpamanya di tengah perjalanan. Boleh atau tidak saya membawa mushaf? Boleh, sah-sah saja. Tapi kalau di kantong tidak boleh. Begitu batal letakkan wudhu, ya, berwudhu. Nah, ini bagi orang yang batal wudhunya. Ya Allah, baru bahas ini sudah jam 7 kurang, jam 8 kurang sudah, ya. Waktunya cepat. Nah, jadi kita lanjutkan di pertemuan yang akan datang. Ini bagi orang, berarti kita mengetahui orang yang tidak punya wudhu haram baginya 4 hal. Pertama, sholat. Kedua, tawaf. Ketiga, menyentuh mushaf. Keempat, membawa mushaf. Nanti di pertemuan yang akan datang kita akan membahas apa yang diharamkan bagi orang yang janabah, junub, dalam keadaan junub. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, memaafkan segala kesalahan kita, memahamkan kita tentang perkara agama, syariat Nabi Muhammad SAW, menganugerahi kita ilmu yang bermanfaat, hati yang khusyuk, amal yang diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, menyelamatkan kita semua dari segala hal yang buruk, lahir batin, dunia akhirat, dan memberikan kesehatan bagi kita lahir dan batin. Dan semoga Allah Subhanahu wa ta'ala mempertemukan kita dengan bulan Ramadan dalam keadaan sehat walafiat insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Surah Al-Fatihah. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعة واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله والصحب عداد طش الصحب والحمد للإله في البدء والتناهي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والعفو منكم.